сцәажәо сара, рҿы еилыскаауа, насгьы ҳтәылауаа раатәи еицырдыруа аԥсуа изыхҟьаз уи рзинхьчара ара ажәалатәала ирзыманшәалазар акәхап, хымԥада, ус. Ара ҳџьынџьуаа арахь иаармышьҭыз уҩыза асиа иақәшәаз, уи изинхьчара ицәгьахоит. Иара аҳәааҿы ус рарҳәеит, бжьымш шәымоуп изырҳәаз, можете обжаловать в течение 7 дней. Естественно, 7 дней это надо обжаловать на территории Российской Федерации. Это нужна доверенность, это нужно легализовать, и сложности большие. На сегодняшний день четыре человека, я имею в виду эти последние дни, до этого были случаи, это во время конфликта в Сирии, Шамтура, уи иҟамызт, уи абыжьҩбак ҟалахьан, аха Ҭырқәтәылантәи аҳәынҭқар ԥшьҩык, Гәыжәба Расҳа шәызҿу идагьы, иашьа гәакьа, уигьы дақәшәеит, раԥхьа иара иакәын, нас иашьа, аҭаацәа рахьынтә ҩыџьа аишьцәа, бзиашәа раб аҳәааҿы дымнеиӡеит, уигьы хымԥада уа дыҟан, уҩыза дақәшәоит уигьы, ус ишымҭаацәоу. Иумит Ашәба, Ашәба рахь даауан, алхрақәа рахь. Уи 10 шықәсагьы амаҳәара аҭаны дырхынҳәит. Шәгәаласыршәар сҭахуп, Иумит Ашәба ара хатәгәаԥхарала аибашьраан дыҟан ара. Иацы март 10 рзыҳәаны Ԥилиа Мураҭ, Ԥилиа Мураҭ ара Аиааира апроспект аҿы адәқьан аҿы аус иуан, политикагь далам, акымзаракгьы хатә џьабаала, ижәдыруеит, нас, абри аобкомтәи аҩны ҳмузеи ахьыҟоу авара иҟоу, ҩба еихагыла змоу аҵаҟа иҟоу адәқьан аҿы аус иуан, ихатә џьабаала, иаргьы дхәыҷӡам, шьҭа 76 шықәса рзы ииз, џьаргьы даламызт, џьаргьы сыздырӡом дшақәшәаз, уигьы аҳәааҿы иҩыза иԥылара ҳаибауазашь дахьцоз, уа дааныркылан, 5-6 сааҭ дауршьӡомызт. Иџьоушьаратә иҟоу ара, вообще иара ҳаиқәшәара, сара ажурналистцәа саҭамыз ҳәа шәасҳәоит, аха иауазар, даҽа форматк ала. Уи даҽазнык ҳаиқәшәоит. Иарку режим ҳзыҟаҵар, ибзиахоит. Егьи зегьы сҳәаӡом, аха 5-6 сааҭ раԥхьа ирҿаркуа ажәа ирарҳәо, убра шәара Аԥсны еилшәырга иҟоу аҭагылазаашьа. Уаҵәтәи иааит ҳәа. Иахьынӡаиаша ус иҟаҵом, убас рарҳәо. Хымԥада, са исаҳаит шәара ишәҳәаз, анагьы ауааԥсыра ирҩуа ихаҵгылом са сганахьала шьаҿақәа имҩаԥызгаз. Хәыҷык иаартны ишәасҳәарц сҭахуп, иахьа аҵыхәтәаны асааҭ 10 рзыҳәаны аҳәара сара иҟасҵаз ала, ацҳаражәҳәаҩ, Урыстәылатәи ацҳаражәҳәаҩ Аԥсны иабжьгаҩ сҿы сааҭк инареиҳаны абыржәы ацәажәара ҳаман. Иара иҟалаз аҭагылазаашьа иасҳәеит, иахьынӡасылшоз ала, насгьы абарҭ зыӡбахә сҳәаз хыхь ԥшьҩык, иаҵысшьыргьы сҭахуп ԥшьҩык, арахьынтәи ҩыџьа аишьцәа хәыҷаа Урыстәыла аҳәынҭқарраҿы аҵара рҵон. Ну, еицырдыруа Барас уи ижәдыруан, аха иашьа аҳақьымра далгеит, мышқәак акәӡам, мызқәак раԥхьала са сҿы даан иаби иареи азҵаара ӡбан, Шәачатәи аклиникаҿы, ахәышәтәырҭаҿы дрыдыркылон, аха уи зегьы аанкылоуп, 10 шықәса Урыстәыла аҳәынҭқарра дҭамло иҟоуп. Иаха ҩыџьа иааит Ҭырқәтәылантәи, аҳәааҿы азҵаарақәа рымаӡамызт, иоурыжьит. Аха сара инасшьны абни Ԥлиа ҳәа сызҿу даҿатәаны иангәалҭа, аҭыԥҳа апаспорт нықәиҵа, абри акарта миграционная ҳәа ақьаад иҟоу унапы аҵаҩ ҳәа илҭеит. Инапы аҵаҩырц игәы ишҭаз минуҭк лҳәан, асиак аашьҭылхын, иаалырҳәо, инабырҳәо, уа илбазар акәхап. Убри асиа анылба дҭагаланы, нас аҭел дасны агәыԥ аиҳабы даалган, еиҭах исҳәоит, 4-5 сааҭ инареиҳаны уа даанкыланы, уа иара Ҭырқәтәыла уҳашьҭуеит ҳәа иалаган, нас Аԥсны сҭаацәара ыҟоуп, арахь иҳәан, арахь ихы ирхан, арахь, аха дызҭәылоз уи дыԥсыуаӡамызт, уи ҭырқәан милаҭла, уигьы дырхынҳәын, дахьынтәааз аҳәынҭқаррахь дышьҭит. Сара иацгьы адәныҟатәи министр, ижәдыруеит, сара иацы ара саан, нас аиҿцәажәара исашәҳәеит ара аиқәшәара ҟалоит ҳәа. Ара адәныҟатәи министр аҿгьы сыҟан, аҩбатәи амнистиа зҿыз рыхьчара аганахьала аҳәааҿы иара апроцедура ҳәа зырҳәо аминистр иустициа аицәажәарагьы ҳаман, уи ицәгьоу усуп, аиаша азыҳәан, ҳзахьымӡо усуп, изыхьчогьы зи дара аҟамкәа, арастәи Урыстәыла ирыԥшаара хәыҷык ицәгьахоит. Сара аиҳаракгьы хьаас исымоу азҵаарақәа рацәаны ари амшқәа рзыҳәан асҳәо, ишԥаҟаҳҵари аринахыс? Раарагьы цәгьахоуп, раарагьы изымаауа, аха иаҵасшьыр сҭахуп абра. Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра адагьы егьырҭ аҳәынҭқарра ахьынтә проблема ҳамаӡам. Иорданиоума, Египетоума, Мысра, Мысра, аӡәык-ҩыџьак аахьеит, урҭ ԥырхага рымаӡам. Иара Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарраҿы. Сара убри азыҳәаноуп, уи иауазар аиқәшәара ацҳара ҳхаҭарнакуа, иацы дааит, убригьы азҵаара хымԥада ицәыргартәуп, уаагьы ацҳаражәҳәаҩ иҟоу, насгьы Сҭамбул иҟоу генконсул ҳәа убарҭгьы инарацәажәаны, уи азҵаара ашьақәыргылоуп. Сара хәыҷык инаҵшьны исҳәар сҭахуп, абна алхра ишыжәдыруа пресс-центр ҳаман ҳа ҳусҳәарҭаҿы, убрагьы исыԥхьан ҳа ҳжурналистцәа рыда ҳәа аныԥшьҭа журналистцәагьы ыҟан, сара урҭ иргәаԥхоит ҳәа акәӡам. Са сусура иахьа уажәраанӡа, иаартны ишәасҳәоит, аӡә сара дсырҽхәоит ҳәа акәӡам, сизԥырхагоу Урыстәыла нырцә, аҳәаа нырцә сизԥырхагоу сусураҿы. Абра еидтәалоу адепутатцәа шәхаҵкы аӡәы ҩыџьа ҳаицныҟәарақәа абри ҽаҩраҭагалан иаан Мысра ҳаан, Иорданиа ҳаан, Ҭырқәтәылагьы ҳаан. Уаанӡа Ливангьы ҳаан. Ҳахьыҟазаалакгьы аҳәынҭқарраҿы ацҳаражәҳәаҩ, Урыстәылатәи ацҳаражәҳәаҩ ҳаиҭаауан. Уи ҳара хымԥада атәылауаҩра Урыстәыла ҳамоуп акәӡам. Ҳара иахьыҟоу аҳәынҭқарраҿы ҳџьынџьуаа, ҳара аимадара ацҳа ҳшыбжьоу ҭоурыхла ишақәшәазгьы, иҟало рынхара, рынҵыра ҳара ишаанҳмыжьо убри раҳәара ҳаныҟоуп. Ашәа сакәша шыҟамызт, мҽы шаамызт, ашәа аартны зегь здыруа. Насгьы иахьа аҭагылазаашьа иҟоу Урыстәыла ицо аҭагылазаашьа иахьтәаны, Ливанынтәи, Иорданиантәи атәылауаа, уаантәи атәылауаа изымаауа Урыстәыла изҭамло авиза ҳәа иҟоу рырҭаӡом. Ҳа ҳганахьала аҳәара иҟаҳҵаз ала, сара иахьа абас аҭел шьҭыхны абарҭ ԥшьҳәынҭқарраҿы ацҳаражәҳәаҩыс изасны аҳәара сымоуп ҳәа раҳҳәар, ҳџьынџьуаа рзыҳәан апроблема ҳамаӡам. Мышқәак аума, алхрақәа ҟалаанӡа мышқәак шагыз 33-ҩык ҳа асасцәа ҳҭан ҳара ара Анталиа. Убарҭ рахьынтә 24-ҩык раԥхьаӡа иааит, 24-ҩык атәылауаҩ рыԥшь, хәымш-фымш рыла ираҭаны, амҩа иқәҵаны, ԥшӡала ҳара ҳшьҭит, аӡәымзарак ԥырхага ҳаимҭаӡеит. Амчрақәа иҳамоу, аҩныҵҟатәи министр аума, СГБ ҳәа зырҳәома, сара урыҭаны, раԥхьаӡа иааит. Просто дара макьана список, ҳахәҭа список анырҵаз, уахь ирымҭаӡеит. Сара изхысҳәаауа зегьы, сара изхысҳәаауа зегьы са саҭамызт. Абра аҩныҵҟа еилҳардар ауп иахәҭоу. Еиҭах исҳәоит, сара аҳәааны проблема зынӡаск исымаӡам. Уажәы акамерақәа ыҟоуп, аха акызаҵәык, Москва иҟоу аду аҳәаанырцәтәи аминистр сақәшәахьеит сара зны. Акызаҵәык дара исарҳәаз, амраҭашәара аганахьала аҳәынҭқаррақәа иҟоу аиҳабы ус иҳәеит, насгьы уа еидтәалаз. Иаартны ишәасҳәап, шәара шәдиаспора аганахьала ҳара ԥырхага шәаҳҭаӡом, аха шәара аҳәынҭқаррақәа иҟоу аҭагылазаашьа ҳара иаҳдыруазароуп, аус адыжәгалозар. Акызаҵәык зҵаарас иҟарҵаз диаспорально, мы вам не вмешиваемся, не мешаем. Мы межгосударственный просим, нам, нас курс так. Естественно. В этом. Но последнее, сыздырӡом, закә сиу иҭагалан иҟоу, закә уааԥсыроу уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь, абри знапаҿы иҟоу иназгазгьы ҳзымдыруа, иуашәшәырахеит ҳусура, даара иаҳԥырхагахеит. Ауааԥсыра 10 шықәса, 15 шықәса ҿааҳәыра имоуа уахь дыршьҭыр, дацәшәаны раирагьы иуашәшәырхеит. Иоуп ишәасҳәо, иахьатәи аамҭа азыҳәаны ԥшьҩык иаҳдыруа. Рқьаадқәагьы насгьы рнапаҿы ирырҭазгьы ара исымоуп. Анаҳәара аҭаны, иҟазҵазгьы изҩызгьы рыхьӡгьы ануп. Владимир Николаевич, саҭамыз, зҵаарак сыман.